Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче кӑҫалхипе 13-мӗш хут Кокель пленэрӗ иртрӗ. Хальхинче ӑна Чӑваш Ен, Раҫҫей тата Беларуҫ художникӗсен куҫӗпе ят панӑ. Унта хутшӑннӑ пултаруллӑ ӳнерҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Правительство ҫуртӗнче тӗл пулчӗ. Пленэра Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр, Турхан шкулӗ уҫӑлнӑранпа 180 тата Алексей Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫавна май уйрӑмах пысӑк шайра иртнӗ форума 14 художник хутшӑннӑ. Сӑрӑ ӑстисен авалхи чӑваш ялӗн хӑйне евӗрлӗхне, Улатӑр, Шупашкар хулисен илемне, тӗнчипе палӑрнӑ Андриян Николаев космонавт ҫуралнӑ вырӑна курса, хакласа пир ҫине куҫарма май пулнӑ. Кунта Беларуҫинчен килнӗ, Хакасинчен килнӗ, Кемеровӑран килнӗ, пирӗн юнашар Тутарстанран килнӗ. Вӑл пире тата ытларах ӗҫлеме хистет, мӗншӗн тесессӗн хӑнасем килсессӗн вӗсем пире ҫӗнӗ хӑйсен шухӑшсене каласа хӑвараҫҫӗ. Пире вӑл иксӗлми вӑй парать. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен пуҫтарӑннӑ ӳнерҫӗсемпе пӗрлех Чӑваш Енри сумлӑ художниксем те ӗҫленӗ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей халӑх художникӗ Ревель Федоров та. Хӑнасем Чӑваш Ене килсен ҫуралнӑ ырӑ кӑмӑл-туйӑмӗ пирки хавхаланса каласа пачӗҫ. Ытарайми илемлӗ тавралӑх, тирпейлӗ урамсем ку тӑрӑхри ӗҫтешӗсен иксӗлми пултарулӑхӗ тыткӑнланӑ вӗсене. Пленэрсене ача-пӑчана явӑҫтарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑнах та, оперекеннисем, сӑмахран, Беларуҫ Республики килнӗ ӳнерҫӗ Светлана Врублевская пирӗн Турхан ялне курчӗ те пӗр-ик сехетрен чей ӗҫме ларнӑ хыҫҫӑн калать, сирӗн тет ял пурӑнать, выльӑх-чӗрлӗх халӑх тытать, ҫурт ҫавраҫҫӗ, эппин пурнӑҫ пырать. Вӑл ӗнтӗ, паллах, ҫав пирӗн Михаил Васильевич Александр Григорьевич Лукашенкопа Минскра тӗл пулнӑ чухне Белорусси президенчӗ ҫавӑн пек палӑртса хӑварчӗ, чӑваш халӑхӗпе Белорусси халӑхӗсен хушшинче питӗ пысӑк пӗрлӗх пур вӑл ӗҫченлӗх, сӑпайлӑх. И ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫав ӗҫчен пулнипе чӑвашсем пирӗн эпир пӗтместпӗр, эпир пулнӑ, пур пулатпӑр тесе калама пулать. Аякри ҫӗрсенчен чаплӑ ӳнерҫӗсем Чӑваш Ене хӑйсене кӑтартас тӗллевпе мар, чун туртнипе килеҫҫӗ. Шӑпах пленэрсенче тӗнче искусствин ҫӗнӗ юхӑмӗсем ҫуралаҫҫӗ те, терӗҫ 13-мӗш симпозиума хутшӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Семен Антонов.